a verte de nuevo. Voy a envolverme en tu ropa, susurrame en tu silencio cuando me veas llegar. Hoy voy a verte de nuevo, voy a alegrar tus tristezas. Vamos a hacer una fiesta pa' que este amor crezca más. Sí, sí. ¡Suena! Valentino Marlo. Desde la casa de la cumbia, capítulo 2.